Sapapani Area Baptist Fellowship thi hekpen SABF angkang Lakhijan Baptist Church alongta mesen me at pensi ningkan kimi talon dun pusi nilituma pherangki pen birta nangpali kedamtang arkoi ni phai isiar ni sumindar pir the adang along arkoi kiching si tarik isiar ni ningkan kimi ke talon dun along pacheton dun si Lakhijan Baptist Monduli alongta ada por phai kresi apor pen methang amondoli along ningkan kimi talon pon Pastor Reverend Dr. Aron Teron pen kachepahem phupon ningkan kimi karcho agirja along Bible kang thir por hi ponsi mai kang pu alun lun ponsi cheng ponlo lam ke thana por ahut mondulia chunbang ranjit hanse pensia por en ponlo Radaphan Kardom Pipon along Bidisar Borsing Intipensi Japonlo. Aduntu Jai Megalong Ating Pen Sunday School Risonimso Nimarli Asong Lapen Sarmar Asong Atumpen Project Lun Jumi Lun Ponsi Parjupon. Bible Kangtir Dikon Samsing Rong Pi Lapen Sangpi Pepina Derapi Atumpensi Porhiponlo. Arnamalam Mondoli Associate Pastor Jamuel Hansepensi Thanponlo. Kijut Monduli along founder Sangpi Kajir Lekthepi Pensi Arnam Ardom Ponsi Mesen Pen Pichun Ponlo. Karcho Girja Juddet Pen Ningkan Kimi Amen Pen Give Exchange Pathu Pon Pedodet Pen Puthot Ason Ason Ki Pathu Kijoi Musomar Atumaphan Pathu Ponlo. Lapen Ningkarong Kachipi Akekan Hai Hui Pedopon. Bukajan Benanan Tirang, Carbing Long Life.